Fiawo Fagbale, ta enyilia. Wotsɔ nubablaɖaka la va gbedoxɔ la me. Azɔ la, Fia Solomo ƒo Israelviwo ƒe kplɔlawo, towo kple hlɔ̃wo ƒe tatɔwo katã nu ƒu ɖe Yerusalem be woakpɔ ale si woatsɔ Yehowa ƒe nubablaɖaka la tso agbadɔ la me le Zion, David ƒe du la me, ayi gbedoxɔ la me la teƒe. Tete Israel ŋutsuwo katã kpe ta ɖe Fia Solomo gbɔ le agbadɔ me ŋkekenyui la ɖui le ɣleti 7 me. Esi Israelviawo ƒe ametsitsiawo katã va ɖo la, nunɔlawo tsɔ nubablaɖaka la, wotsɔ Yehowa ƒe nubablaɖaka la kple takpeƒe ƒe agbadɔ la kple nu kɔkɔe siwo katã le eme. Nunɔlawo kple Levitɔwoe tsɔ wo. Fia Solomo kple Israelviwo katã ƒoƒu ɖe nubablaɖaka la ŋgɔ, eye wotsɔ alẽ kple nyitsu geɖe siwo mate ŋu axlẽ o la sa vɔe. Le esia megbe la, nunɔlawo tsɔ Yehowa ƒe nubablaɖaka la da ɖe enɔƒe le gbedoxɔ la ƒe kɔkɔe ƒe emetɔ si nye kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒe la me, eye wokɔe da ɖe kerubiwo ƒe aʋalãwo te. Wowɔ kerubiawo ale be woƒe aʋalãwo tsyɔ teƒe si woda nubablaɖaka la ɖo la dzi. Ale woƒe aʋalãwo tsyɔ nubablaɖaka la kple kpo si wowɔ ɖe wo ŋu la dzi. Woawo didi ale gbegbe be woƒe nugbɔ didi gbɔ aɖaka la ŋu. Woate ŋu akpɔ wo tso xɔ emetɔ, kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒe la me, gake womate ŋu akpɔ wo le kɔkɔeƒe la godo o. Wogale afi ma va se ɖe egbe. Naneke menɔ nubablaɖaka la me ema yi o, negbe kpe kpakpa 2 siwo Mose tsɔ de wo me le Horeb to la dzi, esime Yehowa bla nu kple Israelviwo le woƒe dzodzo le Egipte megbe la ko. Kpɔ ɖa, esi nunɔlawo trɔ tso kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒe la gbɔna ko la, lilikpo keklẽ aɖe yɔ Yehowa ƒe gbedoxɔ la me taŋtaŋ. Nunɔlawo magate ŋu awɔ woƒe dɔwo le alilikpo la ta, elabena Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe yɔ gbedoxɔ la me. Fia Solomo gblɔ be, Yehowa gblɔ be yeanɔ alilikpo do viviti aɖe me. Metu gbedoxɔ nyui aɖe na wò, si me nanɔ tegbee. Tete fia la trɔ ɖe ameha la gbɔ. Ameawo tsi tsitre ɖe ŋkume be yewoaxɔ eƒe yayra, eye wòyra wo. Egblɔ bena woakafu Yehowa, Israel ƒe Mawu, ame si tsɔ eƒe asi wɔ ŋugbe si wòdo kple eƒe nu na fofonye David dzi egbe. Elabena Yehowa gblɔ na Fia David be, tso gbe si gbe mekplɔ nye dukɔ Israel tso Egipte la, nyemetia du aɖeke le Israel toawo katã me be woatu gbedoxɔ nam ɖe afi ma be nye ŋkɔ nanɔ eme o. Ke metia David be wòanɔ nye dukɔ Israel nu. Ame siae nye fofonye, Fia David. Edi be atu gbedoxɔ aɖe na Yehowa, Israel ƒe Mawu ƒe ŋkɔ. Ke Yehowa gblɔ na fofonye, David be, esi nèɖoe ɖe wò dzi me be yeatu gbedoxɔ na nye ŋkɔ la, ewɔe nyui be nèɖoe ɖe wò dzi me. Ke menye wòe nye ame si atu gbedoxɔ la o, ke viwò, ame si nye wò ŋutɔ wò ŋutilã kple ʋu, eyae nye ame si atu gbedoxɔ la na nye ŋkɔ. Azɔ la, Yehowa wɔ nu si ŋugbe wòdo, elabena mezu Israel fia ɖe fofonye David yome, eye azɔ la, metu gbedoxɔ sia na Yehowa, Israel ƒe Mawu la ƒe ŋkɔ. Mewɔ teƒe aɖe ɖe gbedoxɔ la me na nubablaɖaka la, si me nubabla si Yehowa wɔ kple mía fofowo esime wòkplɔ wo tso Egiptenyigba dzi la le. Solomo ƒe gbedodoɖa hena gbedoxɔ la ŋkɔkɔ. Azɔ Solomo tsi tsitre ɖe Yehowa ƒe vɔsamlekpui la ŋgɔ le Israel ƒe ameha blibo la ŋkume, eye wòke eƒe abɔwo me do ɖe dziƒo, eye wògblɔ be, Yehowa, Israel ƒe Mawu, Mawu aɖeke meɖi wò le dziƒo afi ma, alo anyigba dzi afi sia o. Wò ame si lia wò lɔlɔ̃ ƒe nubabla me ɖe asi,
kple wò subɔla siwo zɔna ɖe wò mɔwo nu kple dzi blibo. Egbe la, èwɔ ŋugbe si nèdo na fofonye David, ame si nye wò subɔla la dzi. Ètsɔ wò nu do ŋugbee, eye nètsɔ wò asi wɔ edzi abe ale si wòle egbe ene. Azɔ la, o Yehowa, Israel ƒe Mawu, wɔ ŋugbe bubu si nèdo nɛ hã la dzi. Èdo ŋugbe be ne fofonye ƒe dzidzimeviwo alé wò mɔwo me ɖe asi, eye woawɔ wo lɔlɔ̃nu abe ale si eya wɔ ene la, ekema wo dometɔ ɖeka anɔ Israel ƒe fiazikpui dzi ɣe sia ɣi. Ke azɔ la, Israel ƒe Mawu, wɔ ŋugbedodo si nèwɔ na wò dɔla David, fofonye la hã dzi. Ke ɖe Mawu atɔ anɔ anyigba dzia? Dziƒowo ƒe dziƒo kɔkɔtɔwo kekeake hã melolo na wò, hafi gbedoxɔ sia nasu na wò o. Ke ɖo to wò dɔla ƒe gbedodoɖa kple ƒe kokoƒoƒo na nublanuikpɔkpɔ. O Yehowa, nye Mawu, se wò dɔla ƒe ɣlidodo kple gbe si wò dɔla le dodom ɖa na wò egbe. Na wò ŋkuwo nanɔ gbedoxɔ sia ŋu zã kple keli, teƒe si ŋu nègblɔ le be nye ŋkɔ anɔ afi ma, ale be nàse wò subɔla ƒe gbe si woado ɖa ɖo ɖe teƒe sia. Ɖo to wò subɔla kple Israelviwo ƒe kukuɖeɖe, ne wodze ŋgɔ afi sia, eye wodo gbe ɖa na wò. Se woƒe gbedodoɖa le dziƒo, si nye wò nɔƒe, eye ne èsee la, ekema nàtsɔ nu vɔ̃wo ake. Ne wotsɔ nya ɖe ame aɖe ŋu be ewɔ nu vɔ̃ aɖe, eye wòtsi tsitre ɖe afi sia le wo vɔsamlekpui la ŋgɔ, heka atam be yemawɔ nu vɔ̃ la o la, ekema se eƒe gbe le dziƒo, nàtso afia na ame si tɔ dzɔ, nàbu fɔ agɔdzela la, eye nàna eƒe fɔɖiɖi nava eƒe ta dzi. Wɔ na ame si tɔ dzɔ la ɖe eƒe dzɔdzɔnyenye nu. Ne futɔwo ɖu wò dukɔ Israel dzi, elabena wowɔ nu vɔ̃ ɖe ŋutiwò, ne wotrɔ va gbɔwò, eye woʋu wò ŋkɔ me, ne wodo gbe ɖa na wò le gbedoxɔ sia me la, ekema se woƒe gbe tso dziƒo, eye nàtsɔ wò dukɔ Israel ƒe nu vɔ̃ akee, eye nàgbugbɔ woava anyigba si nèna wo fofowo la dzi. Ne dziƒowo nu tu, eye tsi mele dzadzam o, elabena wò amewo wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋutiwò. Ne wodo gbe ɖa ɖo ɖe teƒe sia, ʋu wò ŋkɔ me, eye woɖe asi le woƒe nu vɔ̃ ŋu, elabena wɔ fu wo la, ekema se woƒe kokoƒoƒo tso dziƒo, eye nàtsɔ wò subɔlawo, wò dukɔ Israel ƒe nu vɔ̃ ake wo. Fia agbenɔnɔ ƒe mɔ nyuitɔwo, eye nàna tsi nadza ɖe anyigba si nèna wo abe woƒe domenyinu ene la dzi. Ne dɔ to le anyigba la dzi to dɔléle ƒe agblemenukuwo dzi dzedze alo ʋetsuviwo ƒe vava me, ne Israel ƒe futɔwo ɖe to ɖe Israel ƒe duwo dometɔ aɖe, eye ne dɔvɔ̃ to le anyigba la dzi, alo ne nu bubu ɖe sia ɖe na dɔ to le anyigba la dzi, ne wò dukɔ Israel ƒe amewo ƒo koko na wò, wo dometɔ ɖe sia ɖe dze si eya ŋutɔ ƒe dzi ƒe fuɖenamewo, eye wòdo eƒe asiwo ɖe dzi do ɖe gbedoxɔ sia gbɔ la, ekema se woƒe gbedodoɖa tso dziƒo, wò nɔƒe, tsɔ woƒe nu vɔ̃ ke wo, eye nàkpe ɖe ame sia ame si ʋu eƒe nu vɔ̃ me na wò le nyateƒe me la ŋu, elabena ènya ame siawo ƒe dzime. Ale woasrɔ̃ ale si woavɔ̃ wòe, esi wole anyigba si nèna wo fofowo la dzi. Amedzro si metso wò dukɔ Israel me o, ke wotso didiƒenyigba aɖe dzi le wò ŋkɔ ta, elabena amewo ase nu tso wò ŋkɔ gã la, wò asi sesẽ la kple wò alɔ si nèdo ɖe dzi la ta. Ne amedzro sia va, eye wòdo gbe ɖa le gbedoxɔ sia gbɔ la, ekema se woƒe gbedodoɖa le dziƒo, wò nɔƒe la, eye nàwɔ nu siwo bia la na wo. Ekema anyigbadzitɔwo katã anya nu tso wò ŋkɔxɔxɔ ŋu, eye woavɔ̃ wò,
abale si wo ŋutɔ wo Israelviwo vɔ̃ woe ene. Ale woawo hã anya be gbedoxɔ sia si metu na wò la nye tɔwò nyateƒe. Ne na wò amewo ho aʋa ɖe woƒe futɔwo ŋu, eye wotrɔ mo ɖo ɖe Yerusalem, wò dutatia la kple gbedoxɔ sia si nena metu na wò ŋkɔ la, se woƒe gbedodoɖa kple kokoƒoƒo le dziƒo, eye nàxɔ na wo. Ne wowɔ nu vɔ̃ ɖe ŋuwò, abe ale si ame sia ame wɔa nu vɔ̃ ene, nedo dɔmedzoe ɖe wo ŋu, eye nena woƒe futɔwo ɖe aboyo yi dzronyigba aɖe dzi, didiƒe alo kpuiƒe, eye ne wotrɔ susu le anyigba si dzi woɖe aboyo yi, eye wotrɔ dzime, heƒo koko le aboyonyigba dzi hegblɔ be, míewɔ nu vɔ̃, míeda vo, eye míewɔ nu ŋutasẽtɔe, eye ne wotrɔ va gbɔwò kple woƒe dzi blibo kple luʋɔ blibo le ame siwo ɖe aboyo ƒe anyigba dzi, eye wodo gbe ɖa ɖo ɖe anyigba si nèna wo fofowo gbɔ, ɖo ɖe du si nètia kple gbedoxɔ si metu na wò ŋkɔ gbɔ la, ekema nàse woƒe gbedodoɖa kple kukuɖeɖe le dziƒo, wò nɔƒe, eye nàwɔ woƒe biabiawo dzi na wo. Tsɔ wò amewo ƒe nu vɔ̃wo katã ke wo, eye nàna ame siwo ɖe aboyowo la nakpɔ nublanui na wo, elabena wò amewoe wonye. Wo domenyinu si nèɖe tso Egiptetɔwo ƒe kpodzo mee wonye. Na wò ŋkuwo kple wò towo sia naʋu ɖe woƒe kukuɖeɖewo ŋu. O Yehowa, se woƒe gbedodoɖawo, eye nàwɔ woƒe biabiawo dzi na wo ɣe sia ɣi si wodo ɣli na wò, elabena ètia wo le anyigbadzidukɔwo katã dome, be woanye wò domenyinu, abe ale si nègblɔ to wò dɔla Mose dzi ene, esi nèkplɔ mía fofowo tso Egipte. O Aƒetɔ Yehowa, esi Solomo wu gbedodoɖa siawo katã na Yehowa nu la, etsi tsitre tso Yehowa ƒe vɔsamlekpui la ŋgɔ, afi si wòdze klo ɖo hekeke eƒe abɔwo me ɖo ɖe dziƒo. Etsi tsitre, eye wòyra Israel ƒe ƒuƒoƒo blibo la kple gbe sesẽ aɖe hegblɔ be, woakafu Yehowa, ame si wɔ eƒe ŋugbedodowo katã dzi, eye wòna ŋutifafa eƒe dukɔ Israel. Nya ɖeka pɛ gɔ̃ hã megbe eme vava le ŋugbe si wòdo to Mose dzi la me o. Yehowa, míaƒe Mawu la, nanɔ kpli mí abe ale si wònɔ kple mía fofowo, eye megblẽ mí ɖi gbeɖegbeɖe o la ene. Eya ta nànyɔ didi le mía me be míawɔ eƒe lɔlɔ̃nu le nu sia nu me, eye míawɔ eƒe se kple ɖoɖo siwo wòna mía tɔgbuiwo la dzi. Yehowa, míaƒe Mawu la, nena nye gbedodoɖa sia me nyawo nanɔ eƒe ŋkume zã kple keli, ale be wòakpe ɖe nye kple Israel blibo la ŋu le míaƒe gbe sia gbe ƒe nuhiahiãwo me. Wòana wòava eme be anyigbadzitɔwo katã nanya be Yehowae nye Mawu, eye bubu aɖeke kura megali o. O nye amewo, mianɔ agbedzadze le Yehowa miaƒe Mawu la ŋkume, miawɔ eƒe sewo kple ɖoɖowo katã dzi, abe ale si miele ewɔm egbe ene la ko. Gbedoxɔ la ŋu kɔkɔ. Azɔ la, Fia Solomo kple Israel blibo la va sa vɔ le Yehowa ŋkume. Solomo sa akpedavɔ na Yehowa kple nyi 22,000 kple alẽ kple gbɔ 120,000. Ale fia la kple Israelviwo katã kɔ Yehowa ƒe gbedoxɔ la ŋu. Gbe ma gbe ke la, fia la kɔ xɔxɔnu emetɔ si le Yehowa ƒe gbedoxɔ ŋgɔ la ŋuti, eye le afi ma wòsa numevɔ, nuɖuvɔ kple akpedavɔ ƒe amiwo le, elabena akɔblivɔsamlekpui si le Yehowa ŋkume la le sue akpa na numevɔ, nuɖuvɔ kple akpedavɔsawo ƒe ami. Ale Solomo ɖu ŋkekenyui le ɣe ma ɣi me, eye Israel katã ɖui kpli. Ameha gã aɖe ŋutɔe wònye. Ameawo tso Lebo Hamat va se ɖe Egipte tɔʋu la gbɔ ke.
woɖu ŋkeke sia le Yehowa, míaƒe Mawu la ŋkume, ŋkeke 7, eye wogaɖui ŋkeke 7 bubu. Wo katã le ŋkeke 14. Esi ŋu ke la, edo mɔ ameawo wodzo. Woyra fia la hafi dzo yi aƒe me. Dzidzɔ kple aseyetsotso yɔ woƒe dziwo me ɖe nu nyui siwo katã Yehowa wɔ na eƒe dɔla David kple eƒe dukɔ Israel la ta.